Ia, Doniol. Just now, right, oedd e'n swnio fel bod ti'n gweud bod rhaid fi yfed PP. Ie, nes i. A mae Dr Enlli yma i ddangos siwt. Sa'n neud e? Pai becso nawr, Rhys. PPT dy hun yw e. Wel, fyddi di ddim really yn yfed PP. Mae'r offer yma mynd i wahanu'r dŵr oddi wrth yr holl bethau afiach. Ti'n gweld? Dim byd i boeni amdano. Nawr, siw mae fe'n gweithio? Da ni'n mynd i gynhesu y P yn fama. Mae'r dŵr yn mynd i anweddu a troi fewn i stem. Mae wedyn yn cael ei oeri yn y tiwb yma a troi nôl i hylif ac yn dyferu fewn i'r beaker. Gan adael yr holl bethau afiach yn y flasg yn fama. Yn eich corff, mae'r arenau'n gwneud rhywbeth tebyg i hyn. Maen nhw'n gwahanu'r dŵr o'r toxins, y gwastraff sydd yn eich corff. A chi'n cael gwared ar y gwastraff yma wrth BP. A dyma ni. Dr Enlli, ti'n siŵr bod hwnna'n saff i yfed? Hollol saff. Dyna ymlaen, Rhys, mae Bear Grylls yn neud o'n trwy'r amser. Mae'n blasen, oce? Sef? Na. Dr Enlli? Na, dwi'n iawn, diolch. Gael mwy.